Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Oke, calon warga-wargaku sekalian. Saya sebagai calon ketua RT Kampung Sensasional akan menjadikan Kampung Sensasional ini sebagai kampung FYP. Sebelum kita pawai, kita yel-yel dulu. Nggak punya duit, Lipe solusinya. Nggak punya beras, Lipe solusinya. Nggak punya lauk, Lipe solusinya. Lipe solusinya. Kalau sampai Cing Leha menang, jangan lupa Mang, bagian gua. Iya ilah, mau menang mau kalah, tetap gue bagi lu, Li. Wah, gua demen nih. Tapi siap-siap nutup warung lu ya. Wah, mau lu bawa kabur ya? Gue taruhan Mang Bohim sama Mang Mau. Niatnya sih begitu. Tapi gue yakin ini Cing Leha bakal menang. Iya kalau menang. Lah, kalau kalah, habis warung gue diorek-orek. Itu kan kalau kalah. Kalau menang mah kagak bakalan diorek-orek, Li. Astaga Dragon. Emang lu udah tahu kalau Cing Leha yang menang? Belum sih. Tapi gue yakin banget, Li, kalau dia yang menang. Lu tahu sendiri kan, Mang Milan kagak ada duitnya. RT Pano abis kena kasus. Udah pasti Cing Leha yang menang. Lah, emang yang nyoblos kita doang? Kan banyak, Mang. Siapa tahu warga kita milih Mang Milan karena ketulusannya. Gua aja nyoblos Mang Milan besok. Buset. Nyoblos Cing Leha aja, Li, biar gue menang taruhan besok. Lu bagaimana sih? Lah, terserah gua lah. Ya udah, gue bawa kabur berarti duit taruhannya. Lah, gue pecat lu jadi karyawan somai gua yuk. Buset. Ya udah ya. Udah ya balik. Besok nyoblos kesiangan lagi. Perhatian, perhatian. Untuk para warga yang mau mencoblos, diharap tertib ya. Jangan rusuh dan saling menghormati pemilihannya masing-masing. Oke? Jangan lupa lo ya. Iya, Cing. Kong, jangan lupa Kong. Iya, nomor 2 kan ya. Buset dah, nomor 1 Kong, yang ada muka saya. Yang ada muka lu. Iya dah, kalau gue inget ya. Aki-aki. Ilok muka gue cantik jelita begini, dia pakai lupa. Dia masuk angin juga ini gua. Duit ganti baju ya, Nyak. Udah Power, jangan protes mulu. Gue lagi berjuang ini. Kotok mata lu. Berjuang sih berjuang. Lah, duit udah kayak banci koja ini. Pusarnya kemana-mana. Yaelah, sabar ngapa, Wer? Orang sabar, bibirnya lebar, Wer. Hehehe. Marni, buruan, Mar. Untung kagak kesiangan, Eke. Lah, Doer, cucok, Bo. Babo, muka lu kayak kebo. Jangan lupa nomor 2, Po. Apa lu kata, Wer? Coba ulangi lagi. Iya, Nyak. Lupa, Doer. Nomor 1, Po Marni. Ingat, Li, kita butuh pemimpin yang jujur dan amanah. Jadi, jangan salah pilih lo. Nih, nomor segini nih. Iya, gue paham. Mang Milan kan? Yoi banget. Yaudah, gue nyoblos dulu dah. Wah, ada Bang Maung. Mau nyoblos juga, Bang? Ya jelas lah. Oh iya, si Milan nomor berapa dia? 2 dong. Emang mau nyoblos Bang Milan, Bang? Alamak, gimana bilangnya nih? Sebenarnya sih aku ragu. Tapi karena aku tahu dia orangnya jujur, jadi aku pilih dia tanpa ragu. Iyalah, kalau buat pemimpin yang jujur mah jangan ragu, Bang. Iya, pokoknya kita buat perubahan buat kampung kita. Dan jangan sampai ada lagi pemimpin-pemimpin yang korup di wilayah kita. Buset, dia malah di sini. Udah sana, Bang, ke pencoblosan. Hah, tebusan, beras tebusan. Ke pencoblosan, budek. Nah lu, kekencengan dah. Kagak ah, malu guanya lu. Lah terus kagak nyoblos gitu? Yelah, caranya gua nyoblos juga percuma. Masa menang kita ngelawan yang berduit. Iya sih emang. Ya udah, terima takdir aja dah. Yang sabar ya bang. Abang udah ngopi? Lah, belum. Ya udah, Neng bikinin ya. Ini baru bini gua. Apa lu kata bang? Oh, jadi selama ini gue lu kagak anggap gitu? Maksud gua bangga punya bini yang sabar kayak lu, Boto. Au ah, ya udah, Neng seduhin dulu. Sebenarnya orang jujur banyak di negara kita. Tapi sayang, orang jujur rata-rata hidupnya miskin karena nggak mau menipu demi memperkaya dirinya sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa kamu masih di sini, Milan? Bukankah di kampung kita sedang ada pemilihan ketua RT? Dan kamu salah satu calonnya. Kenapa kamu tidak ke sana? Saya malu, Tat. Kagak ada duitnya. Zaman sekarang kalau mau jadi pemimpin harus yang berduit, Tat. Model kayak saya mah kagak pantes. Alhamdulillah. Tumben dia nyambung. Apa karena efek kopi? Baiklah, saya akan menasihatinya sebelum kupingnya kumat lagi. Milan, dengar baik-baik. Uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya pakai uang. Namun tidak dengan kepemimpinan. Barang siapa yang tulus, jujur, dan bertanggung jawab, maka dia pantas menjadi pemimpin. Zaman sekarang ketulusan sama kejujuran kalah, Tad, sama duit. Benar juga. Tapi kampung kita sedang membutuhkan pemimpin yang jujur, adil, dan bersih berkilau. Saya yakin kamu pantas menjadi ketua RT kampung sensasional. Pak Ustadz aja dah, ganti saya nih jadi calon RT. Saya tidak bisa. Saya takut ketika saya punya kuasa, saya berani menjual agama demi kepentingan saya. Makanya saya tidak mau. Sungguh terkutuk. Terus harus gimana saya, Tan? Kamu harus tetap maju. Ya sudah, ayo kita ke sana sama-sama. Biar saya kasih masukan yang baik dan benar demi masa depan kampung kita. Ya udah, ayo dah.